Үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит, ытыктабыллаах сахабыт телевидениетин көрөөччүлэрэ, бу чааска бу түгэҥҥэ икки чаастан тэтим чааһа диэн биэрии быһа эпииргэ телевидениенэн, радионан үлэтин саҕалыыр. Бүгүн сэрэдэ тэтим чааһа биэриини Роман Алексеев салайан ыытабын. Мин үлэлиирбэр көмөлөһөллөр режиссердэр Мария Новгородова уонна Николай Слепцов Айдын. Онон күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит өрүү буоларын курдук тэтим чааһа биэри биир чаас устата барар быһа эпииргэ. Онон бүгүҥҥү өрүппүтүгэр этиилээх ыйытыылаах, ханаалаах буоларга тэрийэ сылдьыаххытын сөп диэн санатабыт. 32 11 616 уонна 32 0 0 616 диэн нүөмэрдэргэ. Бүгүн биһиги туох тула кэпсэтиэхпитий? Эһиэхэ билиһиннэрдэххэ бу курдук, ол курдук Саха сиригэр култуура сылыгар уонна Чолбон сурунаал 100 сылыгар анаан быйыл кулун тутар сүрбэ бэһис күнүгэр Покровскай куоракка Хаҥаластааҕы киин библиотека литературнай түмсүүлэр уонна холбоһуктар иккис форумун тэрийэн ыытаары сылдьаллар. Ол туһунан бүгүн биһиэхэ бу Хаҥалас улууһун киинэми библиотекатын үлэһиттэрэ уонна Чолбон сурунаал бас эрэдээктэрэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыыллар уонна дьэ бу буолаары турар форум тула кэпсиэхтэрэ, сырдатыахтара, онон биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Оттон бу төрөөбүт тылынан кэпсээн суруйууга уонна аныгы саха суруйааччыларын айымньыларын уус-уран ырытыыга күрэх ыытыллар. Онтон да атынын эһиэхэ сиһилии дьэ бу биэриибитигэр бүгүн кэпсиэхпит. Онон ыалдьыттарбытын кытта билсэбит уонна сыыйа-баайа кэпсиигэ киирэбит. Гаврил Гаврильевич Андросов, Чолбон сурунаал бас редактора, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Ираида Иннокентьевна Адамова, Хаҥалас улууһун кииннэммит библиотечнай ситимин дириэктэрэ. Үтүө күннэ. Уонна Сардана Николаевна Гермогенова, Хаҥалас улууһун киин библиотекатын библиотекэрэ. Үтүө күн. Дьэ, үтүө күнүнэн онун кэпсээн кэһиилээҕиттэн бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыыгыт. Дьэ, эттибит, кулун тутарга бэлиэр үктэнэн олоробут, улаата хотуруннан эһиги бу быйыл иккис форумгутун тэрийин ыытаары сылдьаҕыт. Дьэ, ол туһунан дьон кэргээ кэпсиэххэ. Оттон иккис төгүлүн диэн, улаата былырыын миһаныахпар үрдүк таһымнаахтык ыытыллан, быйыл оттон эмиэ иккис төгүлүн ыытыллаары турара буолуо диэххэ. Онон былырыын хайдах буолан ааста, төһө элбэх киһи кыттыыны ылла, хайдах тэтимнээхтик барбытай, ону кэпсээн ырдатыахха. Оннук, быйыл буоллаҕына бу иккис төгүлүн ыытыллар. Былырыын эмиэ кулун тутар 21 күнүгэр биһиги бастакы өрөспүүбүлүкэтээҕи бу литературнай кулууптар уонна холбоһуктар холбоһуктары сомоҕолуур литературнай форуму төрүттээн ыыппыппыт. Манна сүрдээх элбэх улуустан кэлбиттэрэ, уонча улуус кыттыын ылбыта. Амматтан буоллун, Алдантан, Нерюнгриттан, Тааттаттан, Чурапчыттан, Томпоттон, Мэҥэ Хаҥаластан чэһитиг үрдүк кэлбиттэрэ уонна өссө кэтэхтэн эмиэ кыттыбыттара. Бу литературнай форум оттон биһиги библиотека үлэһиттэрэ бары литературнай түмсүүлэр үксүлэрэ библиотекаҕа били сыстан үлэлииллэр буоллаҕа дии. Ол иһин биһиги бу республикаҕа араас муннуктарга баар түмсүүлэри барытын хайда эрэ бииргэ сомоҕолуур, бэйэ-бэйэлэрин үлэлэрин билиһиннэрэр, сибээс олохтуур туһуттан бу маннык форум тэрийиэххэ диэн өй-санаа киирэн былырын дьэти оҥорбуппут. Манна Хаҥаластааҕы киин библиотека биһиэхэ үлэлиир улуустааҕы эмиэ Өлүөнэ долгуннара диэн литературнай түмсүү, ону таһынан биһиэхэ оттон урут уруккаттан тэҥҥэ үлэлэһэр бу социальнай партнердарбыт кыттыһаннар Чолбон сурунаал, кинигэ таһаарар офсет, айар кинигэ кыһалара, ону таһынан национальнай библиотека, Саха сирин суруйааччыларын сойууһун чилиэннэрэ эмиэ бука бары бу үлэни көҕүлээннэр сүрдээх үчүгэй эмиэ үрдүк таһымнаах ото форум буолан ааспыта. Бу форум буоллаҕына оттон арый уратыта диэн туох этэ манна суруйааччыны кытта тус көрсүһүү диэн эмиэ туспа туох маннык сулустуун көрсүһүү курдук дьэ туспа хостору тэрийбиппит сөп. Ону наһаа сэҥээрбиттэрэ кыттааччылар, форум кыттыылаахтара. Тоҕо диэтэххэ маннык күргүөм көрсүһүүлэр, били суруйааччылардыын көрсүһүүлэр куруук буолаллар дии. Онтон айар куттаах дьоннор бэйэлэрэ бэйэлэригэр буоһа дьаллар, ону баҕар туох эмит бүччүм санааларын, баҕар сүбэ-соргу даҕанылаары инник кэпсэтиэхтэрин баҕараллар. Ону тус-туһунан инник хаста эһэтте аҕыс хос этэ да. Хоһу тэрийэммит дьэ оннук бэйэлэрэ анал анаан киирэннэр били бырааска уочараттаан киирэр курдук уочараттаан олороннор һитигирдик кэпсэппиттэрэ. Онтон наһаа элбэх дьоннор ото кэлин даҕаны ити санааларын этэллэр үчүгэй баайтык онтон кынаттананнар билигин били ордук суруйар буоллубут диэн эбэтэр саҥа ааттар тахсаннар биһиги эмиэ бэйэбит үтүө түмүктээх буолбут эбит диэммит үөрэбит. Аны туран болоннотон былырыын проза, поэзия, оҕо литературата уонна тылбаас диэн секциянан үлээппит. Быйыл арый хайысхабытын уларыттыбыт. Былырыын була бу. Хаҥалас киин библиотеката Ираида Иннокентьевна маннык проектаахпытын биһиэхэ кэлбитигэр мин үрдээҕин сэргээбитим. Тоҕо мин бу Чолбон сурунаалынан, онуттан бу суруйааччылар союзтарыгар, суруйааччылар ассоциациялара үлэлэһэр киһи быһыытынан бу улуус айар түмсүүлэрин кытта үлэ үчүгдүк барбакка турар дии саныыр этим. Ону Хаҥалас киин библиотекатын маннык үчүгэй көҕүлээһинин сөбүлээн икки илиибинэн арахпынан өйөөн Чолбон сурунаал редакцията бэйэбит күүспүтүнэн кыахпытынан көмөлөспүппүт бастакы ыһырыыга онуттан бу былырыын кэлэннэр бу тэрээһини хайдах ыытабыт диэн эппиттэригэр өссө үчүгдүк үлэлэһиэххэ диэн бу уопсай кэпсэтэн көрбүппүт литератураҕа бу айар дьон үлэтин-хамнаһын көрүүбүтүгэр хөп түбэһиспиппит санаабыт инньэ гынан бииргэ үлэлиэххэйиҥ диэн онуттан Чолбон сурунаал төрүттэммитэ 100 сылын көрсө бу Хаҥалас сиригэр эмиэ Чолбон сурунаал тула айар түмсүүлэр түмүстүнэр диэн санааттан бу иккис форумҥа көхтөөхтүк кыттан үлэлэһэ сылдьабыт. Онуттан бу быйылгы өттүгэр бу бастыҥ айымньылары Чолбон сурунаалга таһаарыахпыт диэн ол былааннаахтык үлэлиибит. Онуттан бу Чолбон сурунаал хайысхатыгар былырыыҥҥыттан биһи эмиэ айар түмсүүлэри кытта ыкса үлэлэһэ сылдьабыт. Ол курдук Олоҥхо дойдутун айар түмсүүлэрэ диэн ааттаах ый аайы тахсар рубриканы олохтооммут аҕыс улуус түмсүүтүн таһаардыбыт. Онуттан ол түмүгүнэн Алампа Хоппуруон аатынан бастакы редактор премиятигэр бастыҥ айар түмсүү диэн ааттаах номинация олохтообуппут. Онтон ол кыайыылааҕынан былырыыҥҥы бу тахсыбыт подборкалартан ордук чаҕылхайдара, үчүгэйдэрэ диэн сыаналанан Чурапчы түмсүү тахсыбыта, салайааччыта Римма Корякина-Хотууна. Онтон быйыл бу айар түмсүүлэрбитин дьэ илэ көрөн атах тэпсин олорон кэпсэтээри Хаҥаласка бараары кынаппытын курдаһадьабыт. Бу былырыҥҥы тэрээһиннэртэн көрөбүт хааскалары холура Ольга Корякина умсуураны көрөн аастыбыт. Наталья Михалева, Бу биир дойдулаахпыт саха народнай суруйааччыта Павел Николаевич Ойуку. Быйыл народный поэт буолбут Саргылана Гольдерова Саргы Куо баар этэ. Ольга Корякина Умсуура диэтибиттии, Анна Горовна Варламова Исхана, Афанасий Гуринов, Данил Макеев, чэннэ элбэхтэр Уйбаан Ойуур уонна бу түмсүүлэр эмиэ түмсүүлэргэ эмиэ ааттаах-суоллаах эмиэ биллэр эмиэ суруйааччылар эмиэ кэлбиттэрэ. Бу Томпоттон литературнай түмсүү салайааччыта көстөр. Былырыын онтон саха хоругуна литературата 125 сыл этэ батта. Ол оннон хиэттерен чахчы олус үчүгэй буолбут дии. Инни оттон ааттаах уллаах бэйиттери кытта ити алтыһалларыттан эмиэ алгы да хайдалларыгар. Оннук наһаа үчүгэй. Мен бу литературный процеһынан дьарыктанар киһи быһыытынан көрдөхпүнэ, хас биирдии улууска сыһыаннаан бу литература сыһыаннаах анал түһүлгэлэр баар буолаллара бу литература процеһа онно дьон-сэргэ кэрэхсэбилэ, хаҥа ааптардар көстүүлэригэр улахан тирэх буолар дии саныыбын. Ону хаҥаластар биир сүрдээх үчүгэй хайысханы туттулар диэн өрүү бэлиэтээн этэбин. Онуттан холобур горнайдар бор көмүс күһүн ыыталлар, Ньурба көмүс күһүнэ буолар, Тобуруокап күһүнэ буолар Үөһэ Бүлүүгэ, Тааттаҕа эмиэ сыллата улахан суруйааччылар юбилейдарынан араас тэрээһиннэри ыыталлар. Ити курдук площадкалар үөскээн уопсай литературнай процесс, сообщество үөскээн тылбытын, культурабытын тутарга эмиэ биир улахан тирэх буолар хамсааһын диэн сыаналыахха сөп. Хөп, Ирина Никитьевна. Оны ол былырыын биһи тук эттин дуохту. Литературнай ити клубтарга сайт оҥорбуппут. Долгун диэн аттаабыппыт. Ол онно ити туох баар республика клубтара барыта туохтара киирэр. Портфолиолара. Оннук оҥорбуппут. Долгун диэн литературный туох. Литература эйгэтигэр баар информация барыта бу цифровой ресурсабытыгар ытар долгун диэн аатта электронный киин. Отон хин элбэх киһи нади былырыын онон дьон истиһэн даҕаны быйыл эмиэ хайда быһылаахтык дьабараара турар диэххэ. Быйыл оттон эмиэ кулун тутар хүбэ биэс күнүгэр бу иккис республикатааҕы литературнай клубтар уонна айар түмсүүлэр форумнарын Россия норуоттар сомоҕолоһууларын сылынан уонна Саха сиригэр культура сылынан уонна бу Чолбон сурунаал 100 сылын чэрчитинэн ыытаары сылдьабыт. Онно буоллаҕына бу биһи сыалбыт сорукпут литература клубтарын уонна айар түмсүүлэри өйүүргэ, үлэлэрин сырдатыыга уонна республика түмсүүлэрин ситимнэрин бөҕөргөтөөрү уонна Саха Республикатын литератураҕа айар үлэ сайдарыгар ааҕы культуратын сайыннарыыга уонна саха культуратын нэһилиэстибэтин харыстааһын условия тэрийии буолар. Уонна төрөөбүт тылы харыстааһын уонна сайыннарыы буолар буоллаа дии. Оннук ааптардары уус-уран таһымнарын үрдэтии, уопсай литература өйдөбүллэр өйдөбүллэрэ бу хайтах айымньы редакцияланара, чочуллара, хайтах таһымнаах айымньы дьиҥнээх литература айымньыта диэн аатырыан сөбүн курдук өйдөбүллэргэ бу ымпыгын-чымпыгын быһааран биэрии чопчулуур уопсай сүрүҥҥэ киллэрэр хайысхалаах форум диэн көрөбүн мин. Ото бу биһиэхэ кыттыыны ылаллар Саха сирин суруйааччыларын ассоциацията, Ойуунскай аатынан литература музейа, национальнай библиотекабыт уонна Сахафильм национальнай телекомпания. Манна форум чэрчитинэн проза аччыгый көрүҥэр диэн аата тонучалыы малая проза, том кэпсээн, новелла, эссе киирэр буолла дии. Манна саха аныгы литературатыгар ааҕааччы рецензиятын күрэстэрин ыытаарынабыт сэп. Бу буоллаҕына биллэрдибит. Биллэрдибит. Бу күрэс туох рецензия диэн били кинигэни ааҕан баран туох диэн Ханаҕын хоруйуохтаах. Ааха, бу кинигэ туһунан били туох ааҕааччылары туох кинигэҕэ угуйан бу хаҥа автордары суруйааччылары туохтааммыт. Саханыгы суруйааччылары. Блогерство күүһүрбүт, дьон бары блогер буола сатыыр кэмигэр аахпыт айымньыгар, кинигэҕэр санааҕын хоруйуу эмиэ ол хайысхатынан литература хайдыытыгар, культура хайдыытыгар, тыл хайдыытыгар эмиэ тирэх булар кыахтаах. Уонна бу библиотека идэтигэр эмиэ ичи наһаа наадалаах хайысха ити кинигэни билей туохтааһын, рекламалааһын диэн угуйуу. Уонна киинэ уонна телевидение сценарийын суруйууга бу мастерство ыытыахпытын баҕарабыт. Манна киинэ режиссердара кыттыахтара. То чуолаан Саха фильм генеральнай продюсерын кытта Дмитрий Васильевич Шадрин Шондору кытта кэпсэтии бара турар. Оны кини ол туох режиссердары сценарий суруйар дьоннору аҕалыаҕа. Уонна быйыл эттилэр дьи культура сылыгар библиотека сайтыгар ол народнай уонна самодеятельнай театрдар артыыстарыгар туох оҥордубут портфолио оҥоро сылдьабыт онтукабытын билиһиннэриэхпит уонна бу киинэ устааччылар библиотека сайтыгар киирэн бу артыыстарын булалларыгар көмө буолуо диэн оннук хайаатыбыт Уонна ити Хардаа Николаевна эппитин курдук ол быраастар дарга курдук уочараттаан ити киирэллэрин сулустардыын атах тэпсэн кэпсэтии диэн ону эмиэ быйыл оттон эмиэ оҥоробут. Сөбүлээтилэр диэн туохтаатыбыт. Сайаапкалар киирэн саҕалаатылар. Ол курдук Таатта, Ньурба, Чурапчы, Уус Алдан, Өлүөхүмэ уонна Дьокуускай куораттан киирэ тураллар. Ини вот литературный холбоһуктар үгүстэр дибэт да. Биһи холобур бу радиобытар даҕаны хас хас улуус аайы кэриэтэ бааллар. Хас сарсыарда хоһоон алгыс по айыр куттаах дьоннорбут уруйаллар. Дьокуускай куоракка эмиэ элбэх араас түмсүү элбэх. Дээдьи тугу этэрий? Холобура, инник элбэх асааннаах уруйар дьоҕурдаах киһи баара. Саха омук былыр-былыргыттан айар куттаах. Онон билигин урук ол иһин эһэлэрбит, эбэлэрбит саһарбыт блокноттар тирээттэрэ онно хоһоон суруллубута, үһүйээн суруллубута, ахтыы суруллубута сүрдээх элбэх. Онуттан билигин аныгы сыппара үйэтэ буолан социальнай ситимнэр сайдыннар хас биирдии киһи айымньытын таһаарар, тарҕатар кыаҕа кэҥээн ол ити көстүү хаҥа кэлбит курдук. Дьиҥинэн бу уруккуттан баар. Хаха оҕуһум миннэ да ырыаһыт диэн өйдөбүл этиһи бу кэлээччи. Онон бу ол гынан баран бу процеһы маннык сүрүннээн сүөгэйин сүмэтин таһааран биһиги саҥа көлүөнэ өксөкүлээхтэри алампалары ойуунскайдары үөскэтиэхтээхпит. Ол үлэ даҕаны наһаарахта. Сүрүн сыал онно буолла. Сүрүн сыал онно сытар уонна оттон самое главное уус-уран тыл диэн биһиги бу проза да буоллун, поэзия да буоллун биһиги тылга тылга болҕомтону ууруохтаахпыт. Ол иһин били саҥа саҕалаан эрэр суруйааччылар да буоллун, суруйа сылдьар дьоннорго бу тылга хайдах тыл оттон хайдах туттуохтааххыный били высокое художественное слово диэн баар дии холобура үрдүкү уус-уран уус-уран тыл аха бу уус-уран тылынан дьэ бу хайдах суруллуохтааҕый диэн киһи суруйар киһи элбэх оннуттан араастык суруйаллар буоллаҕа дии дьон судургутук да суруйар дьон баар чэ ол иһин буоллаҕына итин ити өттүгэр бу Гаврил Гавриловичтан наһаа үчүгэйдик мастер-класс курдук туох литературнай түмсүү салайааччыларыгар эмэ туспа төгүрүк остуол эмиэ оҥоруохтаахтар. Кэпсэтии ити тула барыахтаах. Тыл тула. Ото быһа холон хас сыник түмсүүгүн баара биллэр дуу? Сахалыы тыллаах улуустарга барытыгар бар. Хин 25 хас улууска чопчу баар буолла дии. Ону таһынан нэһилиэктэр түмсүүлэрэ диэннэр бааллар холобур Кэбээйигэ Мукучулар, Тааттаҕа Баайаҕалар, Дьохсоҕоннор, Инни курдук нэһилиэктэринэн күүстээх бай түмсүүлэр эмиэ бааллар. Оннуттан бу уопсайаны араас эйгэлээх соннор эмиэ Дьокуускай куоракка кэлэннэр түмсэннэр эмиэ араас түмсүүлэр, кулуптар, сүрдээх элбэхтэр, араас ааттаахтар, холобур тутулуга суруйааччылар союзтара диэн ааттаах союз баар диэн курдук араас формакка араас хайысхаҕа үлэлиир уонна араас таһымнаах ааптардардаах түмсүүлэр сүрдээх элбэхтэр. Онтон олору кытта бу кинилэр биир өттүнэн билиҥҥи тылбыт саппаҕырда диир ыччат тылын сүтэрэн эрэр диир кэмигэр маннык түмсүүлэр үлэлэрэ хамнастара эмиэ тылбыт сайдыытыгар тирэх буолуохтаах. Тылбыт эйгэтин кэҥэтиигэ сахалыы тыллаах литература тарҕаныытыгар уонуттан бу кэнчээри ыччакка ол төрөөбүт тылы иҥэрии барыта бу айар күүстэр онно туһуланыахтаахтар үлэлэр хамнастар. Ото баларга холобура Биһиэхэ Хаҥаласка аҕыс оннук литературнай түмсүүлэр бааллар. Библиотекалар, нэһилиэк библиотекаларын истэринэн, кулууптар истэринэн оннук аҕыстар. Онтон уопсай улууска били бараларын холбуур Өлүөнэ долгуннара диэн бу 2008 сыллаахтан үлэлиир кулууп. Э туох түмсүү манна буоллаҕына бастакынан Таппыйа Виктор Григорьевич диэн 2010 сыллаах халлаһалайан күүстээхтик үлэлэтэн туохтаабыта. Онтон кини буоллаҕына Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ этэ, Хаҥалас бочуоттаах олохтоох этэ. Онтон билин буоллаҕына биһи библиотекарбыт Колесова Людмила Николаевна иилээн саҕалаан эмэ күүстээхтик үлэлэтэ сылдьар диэххэ наада. Бу кинилэр биэс бу туох түмсүү биэс киһитэ туохха туох буолбуттара Россия э Россия диибин Саха сирин Саха сирин суруйааччыларын союзтарыгар киирбиттэрэ уонна сылын аайы хас даҕаны кинигэ бэчээттэнэн таххар. Ол биһиги буоллаҕына библиотекаҕа эмиэ кыракый кыракый типографиялаахпыт. Ону көмөлөһөммүт бу кыра хаччыга эмиэ чараас кинигэлэри таһаарабыт сылын аайы. Баларга көмөлөһөн. Бүтэ бэйэбит редакциялаан биэрэбит, версткалаан, дизайннаан биэрэбит, онно ол бэчээттиибит. Ону күн сирин көрбүтүн кэннэ эмиэ ону сүрэхтиибит. Ону Колесова Валентина Николаевна диэн эмиэ библиотекардаахпыт. Кини бу сүрэхтэниилэрин барытын ыытар, ону эмиэ улуус барыта кэтэһэр диэбит курдук. Ону көмөлөһөбүт. Оччо кыра дьоҕус типографиялаахпыт. Дьоҕус типографиялаахпыт. Онон сыллата хас даҕаны кинигэ бу литературнай түмсүү чилиэннэрин кинигэлэрэ тахсар. Людмила Николаевна бэйэтэ барытын редакциялаан, хайаан бу үчүгэй көмөлөһөр бэйэтэ таһаартыыр кинигэлэрин. Уонна быйыл бу даже Өлүөнэ долгуннарыттан те эһиги проекткыт баар дьиэ телевизионный хоһоон суһума манна икки бу Өлүөнэ долгуннарын чилиэттэрэ кытта сылдьаллар. Гаврил Адамов ити эдэр поэт уонна Александр Уваров Сата уола эмиэ булгунньахтаахтан быйыл сүрдээх ситиһиилээхтик кытынналар. От ити эдэрдэр игин төһө кыттар быһылаахтар эдэрдэр диэбиккэ Эдэрдэр кытталлар. Былырыын буоллаҕына бу литературнай форумҥа ити Гаврил Адамов наһаа үчүгэйдик кыттыбыта. Кырдьык олох кыттыаҕыттан кини аан бастаан итиннэ даже хоһоонун били бастаан ааҕан иһитиннэрбитэ уонна дьэ кини сүрдээх маннык билиини ылыннаҕа дьэ холобура наһаа сэҥээрбиттэрэ Наталья Владимировна кини туһунан сразу той үчүгэй баайдык кини туһунан оттон ырытан айымньытын ырытан хоһоонун ырытан наһаа үчүгэйдик кини туһунан сэҥээриитин бэйэтин тугар эмиэ инстаграмыгар бэчээттээбит этэ онон буллаҕына бу төһөлөөх эдэр тахсан эрэр оҕоҕоттон кынаттаммыта буолуой дии мантан кини онон бу маннык саҥа ааттар тахсалларыттан биһиги мантан эмиэ биһиги бу тэрийбит тэрээһиммититтэн оттон маннык таҕыста диэммит эмиэ үөрэр буоллахпыт диэн. Эһигиттэн кынатанньаннаҕа Оттон бу киинэҕэ сериалларга хынаары хуруйдэнте саҥа үүрээҥҥит. Ити саҥа сүүрэ. Быйыл. Ити туох анааттан? Оттон Инник этии киирдэ дуу? Хайдах дуу? Инник этии оһох ото биһи бээбит ити эмиэ толкуйбутуттан тахсыбыта туох портфолио бастаан эти оҥорон саҕалаатыбыт диэтибитти дигинэн эһиги даҕаны наһаа элбэх киинэни сахалыы сериаллары устаҕыт биһиэхэ буллаҕына народнай театрдар да бааллар самодеятельнай театрдар да бааллар олор барытын мунньаммыт эмиэ эти портфолио оҥоробут оҥордубут уонна бу күн эмиэ презентацията буолуохтаах сөп ол иһин саайка киирдигит даҕаны эһиги үчүгэй баайдык кинилэри артыыстары ылан көрүөххүтүн сөп уонна суруйар да дьоҕурдаах дьоннор бэйэлэрэ этэллэр кинилэр сценарий суруйуутун интэриэһиргииллэр эбит ол иһин бу күн сценарий суруйуутугар именно эти мастер-класс буолуохтаах диэн ону ким ыытар ону То есть саха фильм кэпсэтии бара кэпсэтии бара турар Дмитрий Васильевичтыын. Ото че биһи ме кыраки туохтаахпыт звукостудиялаахпыт. Онно ме киинэни документальный ме киинэлэри ме устааччыбыт библиотекаҕа. Ол иһин буоллаачы биһиэхэ. политическай деятеллэр, то чулуу биллэр дьоннорбут элбэхтэр буолаа дии Хаҥаласка. Ону була биһиэхэ эмиэ туох үөһэттэн туох кэлэр туох. Билигин тохтолго ардыбыт сөп. Угуй кэнэтэ салгыы кэпсиэхпит. Күндү көрөөччү бүтэр атаман тэйэмэн видео. Көрөөччүлэрбит тэтим чааһа биэриини сахабыт телевидениетигэр уонна тэтим саха радиотыгар быһа бииргэ көрө-истэ олороҕут, болҕомтоҕут иһин махтанабыт, санатабыт. Оттон бу кулун тутар сүрбэ бэһис күнүгэр Покровскай куоракка Хаҥаластааҕы киин библиотека тэрийэн ыытар. Быйыл иккис төгүлүн литературнай түмсүүлэр уонна холбоһуктар иккис форумнара буолаары турар. Ол иһинэн олус үчүгэй түһүмэхтэр бааллар. Ол туһунан эһиэхэ кэпсии сырдата олоробут. Чахчы оттон айар куттаах сахабыт дьоно бу күрэскэ, конкурска кыттаргытын биһиги ыҥырыа этибит. Угуйук кэмигэр биһиэхэ режиссердэр этэллэр түлүпүөн киирдэ диэн, онон истээччибит санаатын истээри студияҕа таһаарабыт. Үтүөм күнүнэн. Үтүө Бу маас кирэбит. Хаҥаласта библиотекалара отон тахсыбыта олус үчүгэй диибин. Библиотекабыт баай ис хоһоонноох, дириҥ историялаах улуус республика биир кырдьаҕас библиотека буолла дии. Уонна сон ити саҥа дьиэлэнэн иҥиннээн олох өрөгөйдөөн сылдьаллар. Уонна кыргыттар үлэһиттэр олох туохту сахалыы тыыннаах кыргыттар диибин бары даҕаны айар-тутар үлэһиттэр. Онон буола туох диэн уонна баҕа санаабын этэбин. Аны ити Гаврил Гаврильевич махталбын сириэдиэм этэ туох диэн. Икки клуба туһунан Урдус клуба уонна Хааркин туһунан суруйбуппун таһаарбытыгар улаханнык махтанабын. Былыргы дьоннорутан ахтан ааһар наадалаах дии саныыбын. Уонна ити кыргыттарга туох ити эмэтэ ким тоҕо эрэ биһи кыайан дьоммутун өрө ньыма дьоммут ээ. Саха сиригэр суос-соҕотох түөрт заатпааг мэдээллээх киһини олох биирдэ даҕаны төһө эмэ киинэ иҥин баарын үрдүнэн ити туохха Коронавирустан НВК-ҕа сыттаҕа дии. Ону таһааран көрдөрбөттөр Иннокентий Николай Иннокентьевич Корякин диэн түөрт заатпааг мэдээллээх. Оннук киһи Дальнай Востокка суох. Ону дьэ тоҕо хаба баттыһыллалларын мин олох хатаан өйдөөбөппүн. Онон буолан оттон ити Лээли түмсүү уонна оттон ити библиотека даҕаны общественность даҕаны туруорсаннар ол Николай Никентьевич Корякин туһунан киинэни көрдөрүөххэ наада диэн. Туох тоҕоһоон оҥорботох үөсүн тоҕо уоппардаабыт киһи. Онон баҕаһына маннык. Сөп, Ирма Владимирович, махтал. Өссө биир барда. А, хорошо. Хөп. Ирмай, скрябин эһиги биир дойдулааххыт эриһэритта. Дьэ, ити ханааларыгар. Отон этте ди библиотекабыт олус үчүгэйдик үлэлии турар, хаҥа дьиэлэнэн уоттанан хахалыы тыыннаах үлэһиттэрдээҕин биһиги олус сэргиибит диэтэ, уонна эти этте ди Николай Николай Иннокентьевич Корякин диэтэ ди. Аха. Махтал Ермай Еремеевич. Ити биһиги Николай Иннокентьевич Корякин туһунан төлөлөһүөхпүт буоллаа диэн. Бэйэҕэ Марина Кованова устубут киинэтин этэр кинити. Ээ, сөп биһи сайтыгар бар да. Хаҥыл биэриигэ. Хаҥыл диэн тэжи биэриитэ. Марина Владимировна биэриилэрэ барыта биһиги сайтпытыгар баар дии. Хөп, туохха тохтоотубут киинэ диэбиккэ лото ти баарын бастыбыт эмиэ бүтүөн ньэрпиппит. Бэйэбит дьоҕус эмиэ студиялаахпыт. киинэлэрин оҥоробут диэтигиттибит да. Уопсайынан бу библиотекаҕа үлэтин хамнаһын туһунан киһи истиэҕэ баҕарыллар ити хаҥа дьиэлээх уоттаах диэтибит хас үлэһиттээҕи туох хайда быһыылаахтык да үлэлии олороҕутуй диэн ини кэпсиэххэ эрэ. Ото библиотека уопсайынан хүрбэт түөрт филиаллаах үлэлиир Хаҥалас библиотеката. Онтон ол хүрбэт түөрттэн 13 модельнай библиотека, онтон иккитэ буоллаҕына бу киин библиотекабыт уонна оҕо библиотеката федеральнай модельнай библиотека буолаллар. Уоннааҕылар ити 11 библиотека республиканскай таһымнаахтар. Уонна то биһи уопсайа туох штабпыт то биэһин алта киһи, уопсайынан 16 киһи үлэлиир. Туох диэхпитий онно диэбитигэр буолаан 2000 үрбэ халлаахха киирбиппит. Туохпут библиотекабыт эргэ библиотекабыт аварийнай туруктаах буолан көһөн кэлэн ити гранильнай туох Покровский гранильный завод эргэ диэтэ. Ону ремоннааммыт көһөн кэлбиппит. Ону онно ремоннурбутар эмиэ иккитэ ППМИ диэн проегынан кыттан ремоннаабыппыт уонна таһын эмиэ благоустройстволаабыппыт. Уонна ол билиҥҥээҥи оттон ол модельнай библиотекаҕа кыттан эмиэ 10 миллион сүүйэммит, оҕо библиотекатыгар 5 миллион сүүйэммит инник ремонт баран туохтаан тупсарыллан билин үчө баада үлэлии сылдьабыт. Онон ити студиялар бааллар. Ити студия диэн мин тугу этэн испитим ити тоҕо сценарий суруттараҕытый диэн. Ити итинник киинэ оҥорорго били биһиэхэ туох үһэттэн туох кэлэр болдьох ону уолааны биһи сценарий суруйар наһаа туох наада эбит диэн инник документальный киинэ буоллун туох буоллун. Ол иһин ити инник сыалтан суруктан эмиэ итинник туох туох баар буоллар диэн манна килэрбиппит. Олус үчүгэй дии. Отун нэһилиэнньэ төһө көхтөөхтүк ылдьарый диэн ыйытыы. Нэһилиэнньэ көхтөөхтүк сылдьаллар библиотека ол тупсуутун көспүтүн кэннэ бэйэбит да үлэбит эмиэ элбээтэ улаатта диэххэ наада. Бу республиканскай таһымнаах тэрээһиннэри ыытабыт. Уонна улуус да тэрээһинэ элбээтэ. Билигин холобура библиотека үлэһитэ диэн урукку курдук ол кинигэ эрэ ылан биэрээччи буолбатах буолла. Вот эти модельнай иһин буолуоттан отой чахчы отой таһымнаах үлэһит. Билин ото Россия суруйааччылары кытта былырыын иллэрээ сыл биһиэхэ кэлэ сылдьыбыттара ити большая книга большая страна диэн проект туохтара премия лауреаттара премия лауреаттара кэлэн ыалдьыттаан Виктор Ремезов ким Иван Родионов, онтон Карелия суруйааччытын эмиэ Гаврил Гаврильевич аҕалаһадьыта Дмитрий Новиков диэн этэ. Итинник эмиэ суруйааччылар кэлэллэр. Уонна биһи туохха Российская государственная библиотека диэн бар Москваҕа олор эмиэ хаста да сылга иккитэ кэлэн бараллар. Биһиэхэ туох именно туох опыт атастаһа диэн истэ проекторбытын билэ-көрө кэлэллэр. Хылаайы кэлэллэр диэби курдук. Ол үчүгэй дии. Хөп, аны туран бу биири кэрэхсээбитим диэн, бу ийэ тылбыт сүтэн хэмэлиэн хаалбатын туһугар бэйэлэрэ эмиэ бу библиотека үлэһиттэрэ ылсаннар араас бу дьэрэкээн ойуулаах кэлэр кэнчээри ыччаттарга бу үөрэтэр, сүбэлиир-амалыыр дьоҕус диэххэ дии киһи тыһыар батар бу холобура ааҕабын, өйдүүбүн, билэбин, саҥарар саха диэн үчүгэй маннык туохтары таһаарар эбиккит да. Настольнай оонньуулар. Бу үлэҕит туһунан холобура кэпсээҥ. Ити буоллаҕына былырыын таһаарбыппыт саҥарар саха диэн ааттаах. Оттон ааҕабын өйдүүбүн билэбин диэн сахалыы альяс буоллаа дии. Биһи буоллаҕына 24 сыллаахха гуманитарнай чинчийии институтун кытары бу социолингвистическай опрос ыытыллыбыта эһэп. Били оҕолор сахалыы саҥарар таһымнарын чинчийии. Дьокуускай куоракка уонна 14 улууска ыытыллыбыта, ол иһигэр биһиэхэ. Онно биһигини библиотекарьдары сыһыарбыттара бу үлэҕэ. Биһиги оннотон детсад оҕолорун, оскуола оҕолорун эмиэ саҥаларын чинчийэн көрбүппүт. Араас этэ, маннык хас да көрүҥнээх үлэ. Онно буоллаҕына бу чинчийии көрдөрбүтүнэн оҕолорбут оттон сахалыы саҥарар таһымнара мөлтөҕүн биллэхпит дии. Холобура, хартыыналарынан үлэҕэ холобура оҕолорбут кыыл-сүөл аатын, көтөрдөр ааттарын арай билбэттэр эбит. Бу бэһистэн 11 кылааска диэри биир да оҕо холобура кыталык диэн эппэтэҕэ. Хэп. Дьэ, эһэни билэллэр, бөрөнү билэллэр, онтон атын кыылларга уже ыарырҕаталлар. Эбэтэр киэргэл симэх буоллун. Дьэ, ытарҕаны этиэхтэрэ, бастыҥа, илин кэбиһэр диэн эмиэ уже билбэттэр. Ол иһин ол сылтан буллаҕына бу маннык ийэ тылын билэргэ диэммит бу ийэ тылбыт саппааһын байытар сыаллаах бу остуол оонньуутун оҥорон таһаарбыппыт. Бу буоллаҕына оттон дьиэ кэргэнинэн оонньуурга аналлаах оонньуу үс таһымнаах хеттон карта бэриллибит манна тиэмэлэринэн наардана сылдьан наардана сылдьар били сааһыламмыт оонньуу буолар. Сөп. Манна буллааны бастакы хартыга холобура судургу хартата бастакы чороон ойуулаах буолуохтаах көрөр уон ди аха төгүрүк ойуулаах ди онно инне уон тыл бэриллэ сылдьар бу уларыйар аха уонна темаларынан наардаммыт сөп онтон иккис хартыга буллаҕына саха сирин Россия кэрэ сирдэрин ааттара уонна үһүс таһымҥа уже ыарахан тыллар сомоҕо домохтор да бааллар киирии тыллар да бааллар ону тайын бэйэҥ оонньуургар били талан ылаҕын холобура ти бастакы картаны көрүөххэйин эрэ уон тыллаах карта холобура бу манна бастаан бу айылҕа көстүүтэ холобура бастакы барыта бу айылҕа көстүүтүгэр сыһыаннаах тыллар чэ холобура манна тобурах диэн ону оонньуур дьоннор сразу талыахтарын сөп мин холобура бастакы эрэ манан эрэ оонньуохпун сөп эбэтэр бастакы уонна үсүһү талыахпын сөп диэн холобура үһүс бу кыыл сүөл. Иккис буоллаҕына ас-үөл диэн чэ маннык араас бу манан талаҥҥын эн ханнык баҕар теманы 10 тема баар буоллаҕа дии мантан таланлаҥҥын оонньуоххун сөп эбэтэр барытыгар да оонньуоххун сөп чэ бу үрдээх интэриэһинэй биһи маны эмиэ оттон боруобалаан бэйэбит библиотекабытыгар эмиэ бу оонньууну ыыта сылдьыбыппыт Хүрүнэ диэн оҕолоргун кытта алтыһан оҕолоргун кытта алтыһаҕын оонньуурга сүрдээх интэриэһинэй көхтөөх үчүгэй оонньуу ону таһынан эрдэ ол иннигэр ити Хаҥалас диэн эмиэ библиотека үлэһиттэрэ эмиэ бу улуус историятын билэргэ эмиэ остуол оонньуутун оҥорбуттара. Хаҥалас диэн эмиэ ити түргутук оонньуу буолар. Онотон бэйэҕит бэчээттиигит. Бэчээттэтэҕэ буолла. Маны буоллаҕына, аха, бу Новосибирскайга бэчээттэппиппит. Бары дизайнын версткатын оҥоромма килерге ыгытабыт. Килер биэхэ оҥорон бэлэмнээн ыыталлар. Очута бу тас дьүһүнүн ойуутун дьүһүнүн барын бэйэҕит оҥоробут. Бэйэбит оҥоробута. Молодецтар кит. Бу боллаҕына ити ааҕабын өйдүүбүн билэбин диэн улуус дьаһалтатын үбүлээһининэн грант гранҥа кыайан онон тахсыбыт үбүлээһинэ. Олус үчүгэй. Отон дьон төһө сэргэ этэ сэҥээрдэ? Дьон сэргээн оскуолалар ылаллар, биирдилээн дьоннор кэлэн ылаллар, уонна то бэйэбитигэр эмиэ итинник сотору-сотору те оонньуулары тэрийэбит. Ону таһынан буллаҕына оттон библиотека билигин топонимика үлэтин көҕүлээн ыыта сылдьар. Манна улахан кинигэ бу Хаҥалас улууһа сирдэр ааттарын тылдьыта диэн бэчээттэнэн бу сылга тахсыахтаах. Манна үс тыһыынча курдук географическай ааттары, сирдэр ааттарын, күөллэр, үрэхтэр ааттарын барытын чопчулааннар бу сахалыы, нууччалыы тылынан эмиэ бу бэчээттэнэн тахсыахтар. Манна эмиэ библиотека библиографтара, библиографтара бу үлэни оҥорон ыыттылар. Ити быйыл таххар. Ити быйыл тахсар. Наһаа үчүгэй Сир дойду аатыгар. Аха, ону таһынан буллаҕына бу туохтар бырааннар ааттарын оттон бары көрөбүт дьоттон айаннаан иһэммит бырааннарынан эркиннэммит эркээни хочото диэн буллаҕа диттон ди ол гынан баран биһи бу бырааннар ааттарын бэйэбит эмиэ билбэт эбиппит бу бырааннар ааттарын чопчулуурга эмиэ үлэ бара сылдьар уонна эркин диэн эмиэ туох сайт оҥоһуллан онно бу ааттары барытын чопчулаан эмиэ киллэрэ сылдьаллар манна библиотека үлэһиттэрэ уонна оскуола оҕолоро эмиэ бу кыттыһан үлэлииллэр Дьэ бэт олус үчүгэй Ону маннык бырайыаккытын көрөн дьон эрги даҕаны сэҥээрбитэ буолуо. Атын да библиотекалар холобура холобура оҥостуохтарын сөп буоллаа дибит да. Гелгериш. Оттон бу маннык курдук таһымнаах үлэни ыыталларын тус бэйэҥ туох аналааххын? Мин литература сыһыаннаах киһи быһыытынан бу хаҥаластар бэйэлэрин суруйааччыларын, айар куттаах дьоннорун үйэттиигэ библиотека үлэтин хамнаһын үрдээҕин үрдүк таһымнаах диэн бэлиэтиибин. Ол курдук холобур бу Николай Николаевич Павлов тыаһыт Чолу былдьаһыы диэн сэһэнин бу биһи журналбытыгар быһа тардан таһаарбыппыт. Ну бу хаҥаластарга ол Дмитрий Новиковы таһаарар дьон бу тыаһыт оннук хитэ хаһан да тахыбатах айымньыта баар диэн бэркиннэр уолун буланнар ол архивын кытта үлэлэһэннэр ол айымньытын бэчээттээннэр бу үбүлүүргэ хаччы буланнар кинигэ оҥорон таһаардылар онуттан бу өттүттэн көрдөххө Хаҥалас киин библиотеката саха литературатыгар бу сүтэр туруктаах айымньыны эргиппит биир үтүөлээх булан тахсар онтон инник курдук хайысхалаах үлэлэрэ үрдээх элбэх онуттан көрдөххө бу Чолбон журнал итинтэн да хагалаан өссө ыкса үлэлэһэн барбыппыт диэххэ сөп. Оннуттан бу Чолбон журнал сүүс сылыгар Хаҥаласка тахсара эмиэ сүрдээх символичнай. Ол курдук оттон биһиги журналбытыгар 30 сылларга Исай Никифоров редактордыы сылдьыбыт. Оннуттан Дмитрий Васильевич Кириллин Хотугу улус диэн журналбыт хаамай биир муҥутаан турар кэмигэр эмиэ бас редакторынан үлэлээн-хамсаан ааспыта. Анна Егоровна Варламова Айысхаана эппиэттиир секретарынан өр кэмҥэ үлэлээбитэ. Онон бу Хаҥалас улууһун кытта биһиги журналбыт быһаччы ситимнээх диэммит бу форумҥа кыттыһан бииргэ үлэлэһэ сылдьабыт. Онтон мин санаабар бу форум салгыы хайдар буоллаҕына Чолбон журнал эмиэ ону кытта тэҥҥэ үлэлэһэн бу айар түмсүүлэри түмэргэ бу кини айар түмсүүлэр кыттыылаахтарыгар литература уус-уран таһымнарын, уус-уран тылларын чочуйууга сүрдээх үчүгэй площадка буолар кыахтаах диэн көрөбүн. Онуттан салгыы ол ону сайыннарарга бары литературнай күүстэр түмсүөхтээхтэр диэн саныыбын. Онуттан түөрт бастыҥ үлэ эһиэхэ таххар, бэчээккэ. Түөттен чопчутер билигин биллибэтэ булу гынан баран багар элбиэн сөп, аҕыйыан сөп. Онуттан төһө кылларынан элбэх айымньы таххарыгар биһи дьулуһуохтаахпыт. Олата бу ааптардарбыт эмиэ үрдүк таһымнаах айымньылары ыытаннар Чолбон сурунаалга төһө төһө кылларынан элбэх киһи хабыллыахтаах. Оннук. Уонна бу бастыҥ үлэлэр харчыннан бириэмэлээх буолаллар. Бастакы миэстэни ылбыт айымньы 10 тыһыынча, иккис миэстэҕэ 7 тыһыынча, үһүс миэстэҕэ 5 тыһыынча диэн харчынан бириэмэлэниэхтэрэ. Бу ааҕаччы санаата диэн күрэс эмиэ биир интэриэһинэй диэн билигин литература критикэтэ, публицистика биир өттүнэн хоччо хайдыбакка турар кэмигэр бу хаҥа ааттары булууга эмиэ тирэх буолуохтаах диэн кэтэһэбит. Оннуга чахчыттан элбэх киһи суруйар дьоҕурдаах, онуттан суруйбуру ырытар киһи аҕыйах буолар гынан баран оннук дьоннор эмиэ наадалар. Оннук дьоннор наадалар. Отут түгэнин туһанан махтаныахпытын баҕарабыт. Былырыын ол ити туохпутугар эмиэ күрэхтэргэ көмөлөспүттэрэ офсет уонна туох айар кинигэ кыһалара. Кинилэр главный призтары туруорбуттара. Оннук өйүүр, өйдүүр дьон баар буоллаҕына чахчыттан бырайыак ситиһиилээх буолар буоллаҕа дии. Билигин биһиги уочараттаах угуйка барабыт, ол кэнниттэн биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэр үктэниэхпит. Кэлэр түһүмэххэ биһиги сайаапкалары ханнык нүмергэ, ханна туталларын туһунан сиһилии этиэхпит, кэпсиэхпит, онон сурунарга бэлэм олоруҥ, эрийээриҥ. Көрөөччүлэрбит, ытыктабылаах истээччилэрбит тэтим чааһа биэрии түмүктүүр түһүмэҕин саҕалыыбыт. Санатабыт дьэ биһиги бу кулун тутар ый бүтүүтэ Хаҥаласка Покровскай куоракка ыытыллаары турар форум тула эһиги кытта эһиэхэ сырдата олоробут литература түмсүүлэр уонна холбоһуктар икки ардыларыгар иккис төгүлүн быйыл ыытыллар форум. Дьэ, сайаапкалары ханна ыыталлар, хайда быһыылаахтык билсэллэр, ханна бараллар, кими кытта көрсөллөр, хайдах быһыылаахтык барарый диэн дьон интириэһиргэ олорор буолуохтаах уонна төрүт кыайыылаахтарга олус үчүгэй бириистэр бааллар диэн эттибит, хайдаҕый диэххэ дьэ. Тас сайаапканы биһи библиотека сайтыгар киирдэххитинэ электронный почтабыт, телефоннарбыт барыта уһуруллар дьаллар. Онон көрөн эрийиэххэ, билсиэххэ сөп. Уонна Чолбон сурунаал сайтыгар дии. Сайтыгар, социальнай ситимнэригэр тахсан тархана турар. Оноттон бу уус-уран тыл проза хайысхатыгар дьоҕус кэпсээннэри, новеллалары, эсселары, притчалары кэтэһэбит. Онуттан ирдэбилэ сурулла сылдьар уон лиистэн ордук диэн. Онуттан бу айымньылары билиҥҥи саха прозатын бастыҥ ааптардара ырытыахтара. Оннуттан бу айымньыны хайдах чочуйарга, сюжеты хайдах эрийэн-мускуйан таһаарарга, идея диэн тугуй диэн өйдөбүллэргэ бу айымньы киирбит айымньыларга тирэҕирэннэр мастер-класс биэриэхтэрэ. Оттон поэзияҕа эмиэ оннук оттон кыттааччы элбэх буолара күүтүллэр. Онуттан биһи бириэмэбит эмиэ хааччахтааҕынан уопсай бу поэзия диэн хайтаҕа бу хоһоон тэтимэ, ис тэтимэ, тас тэтимэ, рифма, ритм, образтар, уус-уран таһым диэн өйдөбүллэргэ эмиэ оннук быһааран бу тыа сиригэр олорор айар дьоҥҥо кинилэр хайдалларыгар, үүнэллэригэр уонна байымньыларын чочуйан ааптар, суруйааччы быһыытынан сайдан тахсалларыгар төһө кыалларынан үчүгэй, уоттаах-көстөөх площадканы тэрийэргэ, түһүлгэни тэрийэргэ кыһаллыахпыт диэн эрэннэрэбит. Онуттан бу ааҕааччы уус-уран рецензията диэн хайысха эмиэ литературоведтар, критиктэр кыттаннар бу бу айымньыны ырытыы, онтон ол идеята, ис суолтата, туох туһуланыахтааҕа, туох этиллиэхтээҕэ, туох этиллиэхтээҕэ, критик этиката диэн тугуй диэн курдук өйдөбүллэр тула эмиэ кэпсэтии барыаҕа. Онуттан бу бу рецензияттан ситимнэнэн баҕар ким эрэ публицист быһыытынан норуоту сирдиир, угуйар, хаҥас суоллары көрдүүр дьоһун ааптар, мыслитель, философ даҕаны үүнэн тахсыахтарын сөп диэн саныыбын. Онуттан бу киинэ, телевидение сценарийдара эмиэ сүрдээх билиҥҥи өттүгэр суолталаахтар. Онуттан бу тыа сиригэр олорор ааптардар күүстэрин манна эмиэ холонон көрүөхтээхтэр дии саныыбыт. Ол курдук биһи Чолбон сурунаалга Любовь Борисова киносценарийы хайдах суруйуохха сөбүй диэн ааттаах кэпсэтии оҥорон таһаарбыппытын дьон сүрдээҕин сэргээбитэ. Биһи онтукпут Чолбон сурунаал сайтыгар ыйанан турар. Ону онтон тирэнэммит киносценарист буоллубут диэн махтанар дьоннор элбэхтэр. Оту бу хайапки билэр хайдах холобура Хаҥаластан мин кыттабын түлүпүөн нүмеринтэн мараатын уриен берди битер үлэтин иҥниитин хөптү хайдагай. Кэлэн кыттабын диэн ханна урут Сайаапкаларын оттон биэрэллэр, уже биэрэн ыытан эрэллэр, ыытан саҕалаабыттара. Ону таһынан оттон ол кэпсээн эбэтэр рецензия күрэҕэр кыттар буоллаҕына айымньытын эрдэ ыытар. Маны биһиги кулун тутар сүрбэтигэр диэри тутабыт. Уонна өссө биири эппэтэхпит, бу форум площадкатыгар өссө биир дорҕоонноохтук диэн бэйи айымньытын ааҕыы площадката тэриллиэхтээх. Манна олох били литературнай көстүүнэй курдук. Манна бэйэтэ холобура суруйааччы бэйэт ааптар бэйэтин айымньытын саамай кылгас кэрчигин саамай интэриэһинэй кэрчигин манна дьон ортотугар дорҕоонноохтук ааҕан иһитиннэриэхтээх диэн манна эмиэ кыттарга да бэлэмнэнэн кэлиҥ диэн литература марафон форматынан барыаҕа көҥүл микрофон быһыытынан оннуттан бу түһүлгэҕэ бу форум түһүлгэтигэр төрүттэммитэ 100 сылын туолар Чолбон сурунаал билиһиннэрии кини проектарын дьоҥҥо эһэргэҕэ тиэрдии уоннаттан бу Чолбон сурунаал Алампа Пронов аатынан бастакы редактор премията диэн олохтоон бэһис төгүлүн туттардыбыт. Онуттан ол бириэмийэлэрбит быһыылара-таһаалара хайтаҕын ааптардар кэлэн тутан-хабан көрүөхтэрин, истиэхтэрин, лауреаттар кимнээх буолбуттарын, ханнык айымньыларынан буолбуттарын эмиэ бу түһүлгэттэн билиэхтэрэ. Чолбон өй күрэһэ оонньуу туһунан бу хайдах төрүттэммитин, төһө киһи кыттыбытын, хайдах таһымнаах дьон кытталларын туһунан эмиэ билиһиннэриэхпит. Онон мин санаабар бу айар түмсүү үрдээҕин бу Чолбону кытта үлэлэһэ олорор дьоннор бу проектар орохтор хайдах баралларын интэриэһиргииллэр, кэрэхсииллэр, өрүү ыйыталаһаллар. Онон бу форумҥа кэлэн ону сиһилии билиэххит диэн ыҥырабыт. Оту түгэни туһанан Чолбон сурунаал 100 сыла. Аны хэтиннигэ бу көрсөөр олоробут диэххэ. Бытта. Оннук быйыл хэтинни икки күнүгэр Чолбон сурунаал төрүттэммитэ 100 сылын туолар. Онуттан бу 100 сыллаах историятыгар саха литературата, искусствота, культурата атаҕа турарыгар уонна ол түмүллэригэр тирэх буолбут таһаарыы мин санаабар бу юбилейдаах юбилейа мин санаабар бүтүн норуот үөрүүтэ, өрөгөйө онуттан бу 100 сыл устата ситим быстыбакка кэлиитэ диэн хас эмэ көлүөнэ саха суруйааччылара, суруналыыстарын, редактордарын үтүөлэрэ-өҥөлөрө буолар. Онуттан бу Чолбон сурунаал Чолбон сулус буолан тыгарын тухары саха тыла баар буолуо, саха литературата сайда туруо диэн бары эрэниэхтээхпит, итэҕэйиэхтээхпит уонна бары айар күүстэр Чолбон сурунаал тула түмсүөхтээхтэр диэн. Былааҥҥытын ылан олорор буолуохтааххыт. Чолбон сурунаал тэрээһиннэрин былаана ылыллан үлэлии турар. Холобур, бу тэрээһиммит биир чэрчитинэн бу айар түмсүүлэр форумнара буолар. Оннуттан биллэн турар улахан тэрээһиннэрбит күһүн буолуохтара. Онуоха эмиэ утум-ситим тэрээһиннэри ыытан иһиэхпит. Араас быыстапкалар, күрэхтэһиилэр буолаллара күүтүллэр. Айар командировкалар баар буолуохтара. Онуттан бу 100 сыллаах юбилейбытыгар төһө кыалларынан дьоҥҥо-сэргэҕэ чугаһаан сурунаал уонна норуот иккардынааҕы ситими өссө бөҕөргөтөргө үлэ-хамнас барыахтаах. Хөп, дьэ онтон конкурспутун өссө биирдэ тоһоҕолоон этиэххэ, сырдатыахха, ытыктабыллаах истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, дьэ кулун тутар сүрбэ бэһис күнүгэр Покровскай куоракка эһиги кэлэҥҥит бу иккис төгүлүн тыллар өрөспүүбүлүкэтээҕи форумҥа кыттыыны ылыаххытын сөп диэн ыҥырабыт. Манна оттон түөт секциянан барар диэн тэрийээччилэр этэн олороллор. Уран тыл проза, уран тыл поэзия, уус-уран ырытыы уонна киинэҕэ, сериалга сценарийы суруйуу диэн буолар. Ону таһынан бу литературнай түмсүү салайааччыларыгар төгүрүк остуол тэриллэр. Мунньах бат уонна то дорҕоннохто бэйэм нааҕын иһитинэр этибит. Дьэ онон бу суруйааччылын тус көрсүһүү. Уону суруйааччыларын тус көрсүһүү дьоллоох холобура эһиги ханнык эрэ сэргир сэҥээрэр суруйааччыгыт кэлэн кэлбитин истэҥҥит хос эгер киирэҥҥит кинигит да харах харахха көрсөн тахсыбыт кэпсиэххитин ханаатыстыаххытын сөп диэн наһаа үчүгэй наһаа дьонон дьону эргинин ырыахха куйуохха уоннаттан төһөл бак киһи кэлэрэ буолла былырын хас киһи кытынна диэтибитий Былырын 10 улуустан кыттыбыттара. Отто быйыл баҕар элбииллэрэ буолуо диэн аты кэтэһэбит. Элбииллэрэ буолуо. Элбииллэрэ буолуо. Хин уже хас даҕаны улуус кыттабыт диэн сайаапкатын биэрэн олорор. Онон дьэ сыйабайа уһуруттаран иһин диэххэ буолла дибит да. От эти сулустуун көрсүһүйдүҥэ тохтуохха. Инньэ быйыл эмиэ бочуоттаах ыалдьыттар, хуруйааччылар эмиэ кэлээри бэлэм олороллор. Кэлэллэр. Эмиэ санаабар бу форум кыттыылаахтара бэйэлэрэ эмиэ кими көрсүөхтэрин баҕаралларын Хаҥалас киин библиотекатыгар биллэрэллэрэ буоллар, ол автордар, ол суруйааччылар кэлэллэригэр биһиги эмиэ тэрийээччилэр үлэлэһиэхпит да. Оннук. Өп. Онотон атын библиотекаларга тэме хибас тутаҕатта. Атын улуустары кытта. Аха. Опыт астаһыыта диэтибит. Холору бу уже форумга былырыын ыыппыппытыгар Момоттан кэлэ сылдьыбыттара. Биир идэлээхтэрбит. Уонна Тааттаттан кэлбиттэрэ. Амматтан. Амматтан аһа тут ити эмиэ бэйэбит туохтары библиотекалары кэпсэтэммит түмсүүлэр тэһин бикилэр истэринэн буоллаа дии. Ол иһин түмсүүлэри кулууптары ыыталаан диэн эмиэ барыларыгар эрийэн туохтаан туохтааппыт. Ыҥыртаабыппыт. Вот эти бэҕэтигэр түмсүүлэргэ кэлэр буоллахтара дии. Түмсүтэр мунньустар сирдэрэ библиотека буолар буоллаа дии. Библиотека буолар. Литература Өлүөнэ долгуннара түмсүү оттон бэйэтэ тэрийээччи быһыытынан сылдьар буоллаа дии кинилэр. Бу дьону көрсөргө, манна туох бар үлэҕэ ас астыырга даҕаны барытыгар кинилэр тэбис тэҥҥэ биһигини кытта тэҥҥэ сылдьаллар, кыттыһаллар. Оннуга. Бу маннык курдук форумнар холобура барын этэн ааспыппыт ити Тобуруокап күүһүнэ буолдун, туох күүһүнэ буол. Инни холобура биир сүрүн сылыттан ити маннык куруйааччылары элбэтэр, тэнитэр туһуттан ыытылар буоллаабыт Григорьевич. Уонна кинилэри түмэр, уонна кинилэр бу айар киһи быһыытынан сайдалларыгар кыах биэрэр. Уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр. Бары түһүлгэлэр буолаллар. Онон бу форум була бэйэтэ биир хатыламмат уратта диэн бу айар түмсүү кыттыылаахтарыгар хайдалларыгар чахчы маастар-кылаас биэрэн холобур күрэхтэһии ордук күрэхтэһиигин курдук буолбакка маастар-кылаас эрчиллии быһыытынан биэрэр уратылаах. Холобура хуруйа дьоннорун билимиэхтэрин эп буоллаабыт быраабылатын тугун Тобуруокап көмүс күһүнэ, бор көмүс күһүнэ, Ньурба көмүс күһүнэ бары фестиваль форматынан бараллар. Оттон бу бу формата форум. Ол иһин эмиэ арыы атын уонна сонун. Онон мен холобур бу литература түмсүүлэрэ манна кытталларыгар сүбэлиэм этэ. Күрэхтэргэ да кыттыбат буоллаҕына ити мастер-класстарга сылдьаары кэлиэхтэрин сөп диэн. Аны кэтэхтэн эмиэ кыттыахтарын сөп дии. Ыраахтан кыайан кэлерлэрин уустугурдар буоллахтарына. Ото күрэххэ кыттааччылар бэйэлэрин айымньыларын ыыталлар. Форум бу мастер-класстарыгар, семинардарыгар хирей кэлбит дьоннор кытталлар. Отто уонна форум хаамыытын барытын иһин биир биһиги видеоҕа устабыт. Ити Долгун диэн литературнай сайтпытыгар барытын таһаарабыт. Онон холобура туох бар материал барыта бу манна иһин биир тиһиллэн иһэр. Ырдатын яа тутатына. Сырдатан иһэбит. Аха. Олус үчүгэй дии. Хөп доҕоттор, оннуттан онон кыттарга тиэтэйин диибит. Ото түлүпүөннэр эппит да. Утутатытына этэн биһиэхэ буоллаҕа. Телефоннара этиэхпитин Баар сөп. ол Аха. кыайан сайакка киирбэттэр буолуо. Макска, Ватсапка билсиэххитин сөп. 8 924 462 34 13 Александра Александровна. Эбэтэр миэхэ эрийиэххитин сөп. 8 914 263 92 97 нүөмэргэ. Онон бу доҕоттор нүөмэрдэр уһурунан биһиҥ 8 924 462 34 13 уонна 8 914 263 92 97 диэн Сардаана Николаевнаҕа тахса сылдьыаххытын сөп барытын сиһилии кэпсээн баһаран биэриэхтэрэ. Бу биир күннээх тэрээһин бу дии доҕоттор. Бу биир күннээх тэрээһин. Былырыын кэлэ сылдьыбыт оттон форум кыттыылаахтара кылгас соҕус эбит диэн оттоһунааларын этэн барбыттара дьиҥинэн 2 күннээх иҥинэ эбитэ буоллар элбэҕи билиэ өссө элбэҕи көрүө эбиппит диэннэр оттоһунааларын эппиттэрэ ол гынан барыттан олох ыраахтан игин айаннаан кэлэллэр хайдах даҕаны манна 2 күннээх биһиги оҥорор кыахпыт кыайан тиийбэт ол иһин буоллаҕына биир күннээх ол гынан баран биир күн иһигэр биһиги оттон элбэҕи ситиһиэхпит элбэҕи көрдөрүөхпүт элбэҕи билиһиннэриэхпит диэн оттон санаалаахпыт. Оннуга. Отон чэ хөп онотон түмүктүүр санаа киириэххэ. Түмүктүүр оттон Саха сирин литературнай түмсүүлэрин отто барыгытын ыҥырабыт. Биһиги бу уран тыл түһүлгэтигэр кэлэҥҥит биһиэхэ кэлиҥ, кыттыыны ылыҥ, бука барыгытын күүтэбит. Отто бэйэ оннук курдук барыгытын ыҥыртыыбыт, түмсүүлэр буолун, кулууптар буолун, ото биирдиилээн да дьоннор суруйа, хаҥа суруйа, суруйа холоно сылдьар да дьоннор буоллуннар. Эбэһээт ити күрэххэ кыттабыт диэн буолбатах, ити маастарыстыбаҕа эн кэлэн туохтун кэлэн үлэлээн, көрүн, истин, көхтөөхтүк кыттын диэн ыҥырабыт. Үрүнэ диэн дьону кытта алтыһыы буоллаабыт да. Бэйэҥ бу тэҥ көрүүлээх дьоҥҥун кытта. Сүрүнэ диэн билсиһэллэр, опыттарын атастаһаллар. Олох кинилэргэ наһаа үчүгэй бу эмиэ биир опыт көрүҥэ буолар булла. Бу форум тыа сиригэр олорор айар дьоҥҥо бу республика сурунаалларын айар бэчээттиир кыһаларын кытта ситимниир түһүлгэнэн буолар. Оннуттан бииритинэн бу бастыҥ ааптардар, суруйааччылар маастар-кылаастары ыытыахтара. Онон сүрдээх туһалаах дьоһун түһүлгэ күүтэр. Оттон маннык опыттар балар да холору маннык хоруйан хаҥа лампалары булуохпут диэн этэбит дебат да холору дьоҕурдаах дьоннору оннук холобурдар бааллара болуду холобура бу бу маннык боростуой норуоттар маннык дьэ хуруйааччы буолан таххыбыт диэххэ. Туох буолаа дии нуччалыы таха нуччалыттан тылбаастаан таха генерал буолуон баҕарбат саллаат суох онон ким баҕарар бу түһүлгэҕэ кэлэн түһүлгэ арыйыыта буолан аата буола саха сирин үрдүнэн дорҕооннохтук ааттанын саха литературатын историятыгар киириэн сөп. Олус үчүгэй уонна бу маннык суруйар дьоҥҥо түмсүүлэргэ маннык кэлиҥ ыһыларга болҕомто күскэ уурулар буолла дебат да. Бу улуустарынан титирээһиннэр эттибит. Бу хаҥаластар хайдах курдук иккис төгүлүн ыытаары олороллоруй. Биһи компания хоһоон зуһуманити бырайыгын эмиэ дьон эргэ ордук сөбүлээн көрөр истэр. Онон дьэ чахчы бу тылга өскө Оннуттан бу айымньыга улахан болҕомто уурулларыттан биһиги эмиэ үөрэбит, сэргиибит диэххэ. Онон кэлин кыттыыны ылбыкка тириэхэ махтанабыт. Кулун тутар сүрбэ бэһис күн үрдүк таһымнаахтык аастын. Онуттан түмүктэри эмиэ көрүөхпүт, истиэхпит, дьоҥҥо эргэ Онон айымньылаах итиилээх үлэни баҕарабыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит, кулун тутар сүрбэ бэһис күнүгэр Покровскай куоракка бу литературнай түмсүүлэр, холбоһуктар икки араларыгар ыытыллар иккис форумҥа бу куоргатын кытта кэлэргитин ыҥырабыт. Онон дьэ Хаҥаластааҕы киин библиотека интернет сайтыгар киирэҥҥит тустаах иһитиннэриини булуоххут онтон. Сэргээн болҕойон көрбүккүтүгэр махтал, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.